Sebetulnya di apotik itu kalau dokter memberikan obat yang bentuknya puyer, kadang-kadang suka dikasih sebotol kecil isinya sirup. Dokter Santi, mari kita lanjutkan. Tadi cara mengobati batuk pada anak, ya salah satunya dengan puyer, dan tipsnya biar nggak nangis jejeritan adalah tadi dikasih es batu biar agak agak Ya, pingsan indera perasanya, kemudian baru diminumkan puyernya, gitu ya. ya. Tips kedua, Tips kedua, puyernya itu dicampur dengan sirup. kan tetap Sirup pahit dalam arti bukan dokter, bukan ah tetap pahit. iya, Hmm, kan banyak tuh sirup yang ada rasa koko pandan, mm, ada mm, rasa mm, jeruk, ada rasa stroberi, macam-macam sirup yang beredar yang untuk bikin minuman mm, itu mm, loh. mm. Dicampur pakai itu. Jadi pahitnya berkurang jauh. Oh gitu. Ah, Tapi beneran sih Atau puyer itu at- iya, pahit. traumatis. Atau apa dok, maaf? Atau pakai madu. Oh madu. Madu juga boleh. Ya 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 ya. Dilarutin puyer, bubuk Mm-mm. puyernya itu dilarutin di madu dengan catatan. Madu hanya boleh digunakan untuk anak di atas setahun. Oke. Di bawah setahun, apalagi terutama di bawah 6 bulan, sebaiknya jangan dikasih madu dulu. Tapi kalau udah di atas setahun boleh. Atau kasih gula pasir juga boleh. Oh, Atau lagi. ada lagi. Sebetulnya di apotik itu kalau dokter memberikan obat yang bentuknya puyer, kadang-kadang suka dikasih sebotol kecil isinya sirup. Namanya simple sirup. Itu Mm-mm. kayak tambahannya Mm. supaya nggak terlalu pahit. Atau dikapsulin aja sih, diminum kapsul. Buat anak-anak susah ya. Iya, baru mau bilang orang dewasa aja susah loh minum kapsul. Ada beberapa pasien saya kalau dikasih kapsul menolak. Dok, kayaknya Oh, gimana gitu, lengket gitu. Masa iya ya? enggak Saya sih juga saya nggak sih. tahu. Saya nggak pernah sih. Saya Mm-mm. molos-molos aja. Kita tos ya, Mas Daniel, tos. Oke, itu dia untuk anak ya, terutama di bawah usia tertentu. Silakan konsultasikan dengan dokter untuk bagaimanakah mengobati batuk agar Anda mendapatkan manfaatnya. Kalau yang lebih dewasa, dokter, bagaimanakah cara mencari obat bebas untuk batuk ringan yang dialami? Iya, sebetulnya kalau untuk mengobati gejala aja, boleh dipakai obat-obat batuk yang beredar bebas. Mau yang bentuknya penekan batuk atau maupun bentuknya pengencer dahak maupun bentuknya anti alergi, monggo-monggo aja dicoba. Sepanjang tadi lampu merah yang di session 1 itu nggak ada ya. Jadi nggak pakai demam, batuknya nggak pakai keluar darah, nggak pakai sesek, nggak pakai napas yang pendek, nyeri dada, dada rasa tertekan, nggak ada gangguan secara umum dalam arti lemah, letih, lesu, penurunan berat badan yang nggak jelas, keringetan malam, atau kalau pada anak-anak tidak disertai dengan gangguan makan, minum, anak masih main seperti biasa, itu biasanya masih boleh dicoba obat-obatan batuk yang bebas. Tapi dokter, saya kalau minum obat batuk kok agak serem ya sekarang ya gitu. Mau pakai obat alami boleh nggak? Boleh. Obat alami yang paling sering digunakan yang secara kedokteran sudah diteliti dan membuktikan ada efek positifnya, itu yang paling paling disarankan Hmm, itu adalah madu. madu. Madu boleh diminum begitu aja, Mhm. boleh dilarutkan dalam air hangat, diminum dalam keadaan hangat. Selain madu bisa juga jahe. Jahe bisa kunyit, bisa daun tini, daun mint, atau bisa juga sekedar minuman atau makanan yang berkuah, yang hangat. Kadang-kadang bisa juga menggunakan steam uap. Jadi air hangat atau air panas Mhm. ditaruh di baskom kecil atau Mhm. di mangkok yang agak Mhm. besar, tapi jangan terlalu panas supaya tidak membakar wajah. Mhm. Kemudian kita ambil handuk untuk menutupi wajah, Mhm. tundukkan wajah menghadap ke arah mangkok, jangan terlalu dekat. Kemudian dihirup uap panasnya. Nah, itu bisa membantu melegakan saluran pernafasan, membantu meredakan batuk. Mau ditetesin minyak Kayu essential putih. oil peppermint Mhm. boleh. Mau ditetesin eukaliptus boleh. Dokter ngomongnya susah banget sih, peppermint, eukaliptus dapetnya di mana? Ya paling gampang ya pakai aja minyak kayu Oh putih. iya Itu benar. di dalam ya, di dalam minyak kayu putih atau di dalam minyak telon ada tapi sedikit Mhm. eukaliptusnya.
di dalam minyak kayu putih itu ada eukaliptusnya. Jadi tetesin minyak kayu putih beberapa tetes, jangan diminum ya, dihirup aja uapnya. Terus bisa juga dengan mandi air hangat. Mandi air hangat tuh uap-uapnya fungsinya hampir sama dengan tim dengan uap air hangat. Mau kumur? Boleh kumur dengan air garam, air hangat 1 gelas dengan garam kira-kira setengah sampai 3/4, maksimal 1 sendok teh, diaduk kemudian dikumur. Kumurnya kalau bisa yang sampai hampir ketelen ya, jangan ditelen karena bukan cendol. Nah, gek gitu kan, terus dibuang, terus kumur lagi, buang lagi. Atau bisa juga dengan cuci hidung sebaiknya dengan air salim, atau kalau orang awam bilangnya air infus gitu, beli di apotek bisa. Tapi kalau mau bikin sendiri pakai garam, agak hati-hati pilih garam yang tidak beriodium, karena iodium bisa merusak mukosa lapisan lendir di dalam hidung kita. Jadi banyak cara-cara yang bisa digunakan, baik tradisional maupun yang kedokteran barat, yang bisa membantu meredakan batuk sepanjang tidak ada lampu merahnya.